1er verset au 15e. Première épître de Jean, au chapitre 3, du 1er verset au 15e. First letter of John. 1 John chapter 3, from verse 1 to 15. Nǔkplɔ́nmɛ xixwé yɛhwe tɔn xlɔ́n mǐ. Nyí ɖiɖe tɔn sɔ́ episteli títɔ́ Johánu tɔn ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpó. Ota étɔn 3. Yě wlán sɔ́ afɔ étɔn 1 dó yi jɛ 15. To nyǐ Jezu Klísu hwlɛngántɔ́ tɔn mɛ. In the name of Jesus, our Savior. Oklúnɔ, mǐ hun xó éxe bo xyá. Lord, we have opened this message and read it. Gbɔn gbigbɔ wíwé towe dali. Through your Holy Spirit, Hɛn xó lɔ ní yé mǐ mɛ kpó. Help us to understand all. Ní xó towe yé mǐ. If you understand your message, Be mǐ mɔ gbɛ. So we have found life. Be gbɛ to mǐ mɛ bɛ́ sɔ́n din fí e. So life abide in us from now Ati káká dó yi dó yi. And forever. Wútu Oklúnɔ. For that reason, Lord, Ní yé mǐ mɛ kpó. Let us understand. Hǐnhɔ́n xó lɔ tɔn ní hɔ́n dó mǐ mɛ tawun, Oklúnɔ. And light through your message, this message. Bɔ ní ma nyí han kpowun mǐ ná dó ji bló, bó ma nyí xó wɛ mǐ ná dó ɖɔ bló, ní nyí wiwa wɛ mǐ ná dó lɔn wa. Let not sing, let not song it, but practice it. To Jezu sín nyǐkɔ mɛ. In Jesus' name. Mawu sín xó ɖɔ ná mǐ to fí e mǐ xyá din ɖɔ mɔ̌. The word of God tell us that we read. Mǐ ní kpɔ́n wǎn yí ɖě Otɔ́ ɖó ná mǐ. To see what love the Father has given us. Bɔ yě dó to yǐylɔ́ mǐ ɖɔ Mawu ví. That we are called children of God. Bɔ mǐ ka sɔ́ nyí Mawu ví lɔ nǔgbó. And so we are. Ní ayǐhɔ́n ma tɛ nyɔ́ mǐ ɖɔ Mawu ví wɛ mǐ wá. Even if the world didn't know us as we are children of God, Yě ma nyɔ́ ɛ, yě ma nyɔ́ wú ɔ̌sú wútu wɛ. It is because they don't know the Lord Himself. Mɛ yí wǎn ná e mi. My beloved, Mǐ nyí Mawu ví to din fí e. We are God's children now. Bɔ nǔ e mǐ ná nyí lɔ, é ma ko sɔ́ awu xyá wá. And what we shall become doesn't appear now. Mǐ ka sɔ́ nyɔ́ ɛ ɖɔ mɔ̌. But we know that Hwenu e é ná sɔ́ awu xyá din, when He appears, mǐ ná tayǐ ɖi wú ɔ̌sú. We shall be like Him, Ɖó mǐ ná mɔ ɛ ɖó ɖě é te. For we shall see Him as He is. Nǔ e nyí gbé mǐ ja ma ko sɔ́ awu xyá. What we shall become doesn't appear yet. Ní é ka sɔ́ awu xyá din, If it appears now, mǐ ná tayǐ ɖi wú ɔ̌sú. We shall be like Him, Ɖó mǐ ná mɔ ɛ ɖó ɖě é te. For we shall see Him as He is. Mǐ ná tayǐ ɖi wú ɔ̌sú. We shall be like Him. Wú wɛ nyí nǔ e mǐ ná nyí, bɔ hwe étɔn nu ma ko yá. This is what we shall become, and its time doesn't come yet. Ní hwe lɔ nu ka yá din, When the time appears, mǐ ná mɔ wú ɔ̌sú. We shall see Him Himself. Gigo tín xlán Jezu Klísu káká dó yi. Glory be to Jesus Christ forever. Mɛ he yé. The one who understands it, Mɛ lɔ ná ɖe nukún sɔ́n ayǐgba jí. The latter shall remove his eyes from this earth. Bó ná nya gbě éxe tɔn bɔ é ma gbɔ é go gbeɖé kpɔ́n. And will go after this one, and he will never lose it. Mɛ ɖě ma ka yé. But the one who doesn't understand it, É ná to nukún ɖó ayǐgba jí sín nǔ lɛ́ɛ bó ná wezun jí to gǒ dó ná ayǐgba jí sín nǔ lɛ́ɛ káká ayǐgba jí sín nǔ lɛ́ɛ ná jó wɔ súdo. Will be expecting this world and will be running after them till this world itself will let him down. Bɔ wɔsú ná sɔ́ jó ayǐgba jí sín nǔ lɛ́ɛ dó. And him himself will pass away and let down earthen things. Bó ná zɔn mɛ̌ sɔ́ yi ɖiɖě zɔn mɛ̌ wá ɖó. And he will go naked as he came naked. Mɛ e ka yé. But the one who understands É ma ná zɔn agbǎ yi wá. Will never go empty. Yě ɖi i to gbígblé mɛ, é ná fɔ́n, to mǎgblé mǎgblé mɛ wɛ wɔ ná nyí. He is buried, spoiled, but he will resurrect life forever. Yě ɖi i to agbasa nyinyɔ mɛ, amɔ̌ é ná fɔ́n to agbasa makúmakú mɛ. Nǔ e ná jɔ n'i é, nǔ e ná tíin n'i é, nǔ e mǐ ná mɔ yi lɔ n'i é. He is buried in his rubbish corpse, but he will wake up or resurrect forever and be eternally. This is what we shall be. Ní ayǐhɔ́n mɔ nukúnnú jɛ éhe go wɛ, If the world does understand this, yě ná hwlɛ́n bó ná yí, amɔ̌ yě ma mɔ nukúnnú jɛ é go. They shall rush and get it, but they don't understand it. Ayixa ma mɔ éhe wɔ to fí. The heart doesn't see this one on this earth. Ɖó agbasanú ɖě lɛ̌gba zé dó nukɔn ná gbɛ lɔ, é tɔ́n nukún xomɛ tɔn ná mɛ susu to ayǐhɔ́n mɛ. Because the fleshly things that the devil put before the latter blind him, and many people don't see. Bɔ ní é ma nyí ɖɔ Jezu ɖó xúhlɔ́n e nɔ hun nukún nú anukúntlɔ́n lɛ́ɛ wá, mǐ ná gbɛ́ kpo to nukúntíntɔ́n lɔ mɛ jɛ din, bó ná to wezun dó to ayǐhɔ́n gúdo. And had it not been the fact that Jesus used to open eyes to people, we will be in this ignorance till now. Mi nɔ vɔ́ xó e ya hwebǐnu. Read this message from time to time. Tóli xó lɔ dó nǔ e nyí mǐtɔn xyá mǐ. Because the message show us what belong to us. Ayǐhɔ́n ma nyí mǐtɔn. This world doesn't belong to us. Wútu jlɛ̌ vú ɖé tɔn wɛ. That's why it's for a little time. Hwenu Jezu wá, When Jesus came, é to xó ɖɔ ná Jwifu lɛ́ɛ. He was preaching to the Jews, Wɛ Jwifu lɛ́ɛ yě ma yí xó étɔn. And the Jews didn't receive his message. Yě ɖɔ gbigbɔ nylakan wɛ to nǔ wa xá ɛ. They said, "Oh, he was attacked by evil spirit." Ɖó é ma to zɔnlin zin ɖiɖě yě lɛ́ɛ nɔ zin zɔnlin ɖó, é ma sɔ́ to xó ɖɔ ɖiɖě yě lɛ́ɛ nɔ ɖɔ xó ɖó, é ma sɔ́ to avɔ̌ e yě lɛ́ɛ nɔ sán kɔ ná sán. Yě ɖɔ gbigbɔ nylakan wɛ to nǔ wa xá ɛ. Because he didn't walk as they walk, he didn't perform sacrifice as they did, he didn't behave as they used to behave. They said that the devil is after him. Wɛ Jezu wá ɖɔ xlá yě ɖɔ mɔ̌. And Jesus replied to them, Ní xó ce ma yé mi, "If you don't understand my message, be lɛ̌gba wɛ nyí tɔ́ mitɔn. So devil is your father. Ní xó ce ma yé mi, If you understand my words, be lɛ̌gba wɛ nyí tɔ́ mitɔn. So the devil is your father." Wɔ ma nɔ nɔ nǔgbó mɛ. He doesn't abide in any good thing. Lǎlo mɛ wɛ wɔ nɔ nɔ. He abide in falsehood. Bó sɔ́ wá ɖɔ ná yě d'é jí ɖɔ mɔ̌. And he added, Nǔgbó nǔgbó wɛ un to ɖiɖɔ xlá mi. Truly, truly, I tell you, Ní xó ce nɔ te to mi mɛ. If my words abide in you, Mi ma ná ɖɔ kú kpɔ́n gbeɖé. You will never taste death. Yě ɖɔ ahan. They said, Oh, look at him. Bé ma ɖɔ xó nǔgbó? Didn't we tell the truth? Ní xó yɛtɔn nɔ te to mɛɖé mɛ, mɛ lɔ ma ɖɔ kú kpɔ́n gbeɖé. If your word abide in someone, the latter will never taste death. Ablaham tɔ́ mǐtɔn kú. Abraham, our father, died. Ɖɔɖ'ayǐnɔ lɛ́ɛ kpó kú. A lot of prophets passed away. Bɔ yɛ wá din fí e ɖɔ ní xó ce nɔ te to mi mɛ, mi ma ná ɖɔ kú kpɔ́n gbeɖé. And you come now saying that if my words, my message doesn't abide in you, you will never taste death. Gigo e to Jezu mɛ, gigo e Jezu hɛn wá ná mǐ, é yi aga gbawó hú gǎn gbɛtɔ́, gbɛtɔ́ é ma gǎn yé mɛ. Afí mɛ mɛ gbigbɔ wú étɔn wɛ é ná yé. The glory that Jesus brought to us, the glory that abides in our life is very high, very great, in a way that no one, unless he is a spiritual, he won't understand it. Mɛ mǐ ní cɔ́ mǐɖée. But let's take heed. Ní xó ce nɔ te to mi mɛ wɛ é ɖɔ. Ní xó lɔ ma nɔ te to mɛɖé mɛ lo. He said, If my words abide in you, but if this word doesn't abide in someone. Bé nǔ awe wɛ to flɛ́n. So there are two things there. Nǔ tintan. The first one, Ní xó ce nɔ te to mi mɛ. If my words abide in you, Mi ma ná ɖɔ kú kpɔ́n gbeɖé. You will never taste death. Ní xó ce ma ka nɔ te to mɛɖé mɛ lo. But if my word doesn't abide in you, Òkú ná ɖu axɔ́lú to wɔ jí. Death will reign over him. Énɛ́ dó xyá mǐ ɖɔ mɔ̌. This one shows clearly that Gbe gbe ɖé a se Jezu xó. When you hear about the death of Jesus Bó yí. And receive it Bó lɛnvɔ́jɔ. And repent Bó nyɔ́ jlǒ Jiwheyɛwhe tɔn dó vo ná jlǒ agbasa tɔn. And recognize the will of Jesus from the flesh, Oklúnɔ ɖe kú sɛ sɔ́n jǐ we. The Lord, É kpo gbɛ kɛ́ɖɛ́. The Lord will remove from you death, and there lies only life. Gbe gbe a yí se, kú tlɔ́n jǐ we, é kpo gbɛ kɛ́ɖɛ́. When you believe in Jesus Christ, death is removed and life only abides there. Mɛ Jiwheyɛwhe dó xyá ná wɛ nɔ yé. It's only him who the Lord show it that can understand it. Mɛ e ma dó xyá ná, é ma nɔ yé. The one to whom he doesn't reveal it, the latter won't understand it. Mǐ lɛ́ ɖě yí Jezu se lɛ́ɛ wɛ Jiwheyɛwhe ka dó xyá ná ɖɔ mǐ ní nywɛ́ ɖɔ kú ɖó alɔ te wɛ gbɛ kpo to te. Din mɛ e jí kú ɖó alɔ te sɔ́n lɛ́ɛ wɛ gbɛ kpo to te ná yě lɛ́ɛ, yě lɛ́ɛ ná to Wɛn Ɖagbe jlá, Wɛn Ɖagbe gbɛ mavɔ mavɔ tɔn, Wɛn Ɖagbe jǒ ná nylawa tɔn, bɔ yě ná mɔ gbɛ tɔn, yě lɛ́ɛ ná kpo bo to lǐlá. Ní mɛɖé lɛ́ɛ sɔ́ yí xó yětɔn, yě ná gɔ́ ná yě, ná dó nyí mɛ e jí yě ɖó alɔ kú tɔn te sɔ́n, bɔ yě ná mɔ gbɛ káká dó yi dó yi lɔ, ná dó nyí mɔ̌. We who trust in Jesus, death has been stopped, and there lies upon us only life. And after having life, we shall be preaching over the world the gospel of God throughout the world in order to make them get repentance. Ní mɛɖé se Wɛn Ɖagbe lɔ bó yí, é ná lɛ́ zun gbɛ sín mɛ; mɛɖé se bó gbɛ́, é ná lɛ́ zun kú sín mɛ. If someone receive the message of Jesus and get it, he will become to life one. But if someone reject it, he will get into the death side. Bé Wɛn Ɖagbe tayǐ ɖi nǔkúnyatɔ́ he byɔ́ gle mɛ, ná dó ya nǔkún wá xwé gbe ná Oklúnɔ, bɔ nǔkún ɖě ko byá lɛ́ɛ, yě nɔ ya yě lɛ́ɛ wá. Ɖě byá lɛ́ɛ nyí ɖě se Wɛn Ɖagbe bó yí, bɔ é yí si, bɔ é mɔ ɖɔ émí ná mɔ gbɛ e Jezu hɛn wá. Wú wɛ ba yí nukún, bɔ yě ná ya byɔ́ zǐnxɔ étɔn mɛ. Káká dó yi bo wɛ. Ɖěe yɛ e byɔ́ mɛ ɖokpó énɛ́ gbɔn Wɛn Ɖagbe dali, ní é ma sɔ́ gɔ dó gǒdo, gbɛ ná te jí káká dó yi. Yě ná mɔ ɖɔ é kú ɖo fí, amɔ̌ é ná to gbɛ ɖo Jiwheyɛwhe nukɔn. Gbe e gbe Jezu ná sú awǒxia, yě ná mɔ ɖɔ gbɛví wɛ nǔgbó, é ná nɔ gbɛ. So the gospel preaching or the gospel propagation throughout the world is like a harvester who entered his farm and started reaping or harvesting crops and set it in barns. So we are like those people preaching the gospel throughout the world. We are harvesting good people for the Lord, and when the time comes, he will enter the everlasting light forever. Wú wɛ zɔ́n apɔ́tlu to ɖiɖɔ ɖɔ mɔ̌. That's why the apostle is saying, Mawu ví wɛ mǐ nyí nǔgbó nǔgbó. We are God's children indeed. Mɛ he yí wɛn Jezu tɔn nɔ ɖyɔ́ zun Mawu ví nǔgbó nǔgbó. The one who received the message of Jesus Christ becomes truthfully the Son of God. Ɖó vǐ Jiwheyɛwhe tɔn ɖokpó akan lɔ, wiwa ayǐhɔ́n mɛ étɔn, é wá ná dó wá lɛ́ mǐ mɛ e ná yí xó étɔn se lɛ́ɛ, ná dó ɖyɔ́ mǐ lɛ́ zun Mawu sín vǐ. Because the unique Son of the Lord who came on this world, he has come in order to make all of us change, become the son, the children of God, and be like him. Mawu sín vǐ. The Son of God, Ogbɛ tíin to é mɛ. Life abide in him. Okú ma ɖ'é mɛ ba. There is no death, Ogbɛ ɖóɖó wɛ. Only life. É zɔ́n mɛ e yí se lɛ́ɛ kpó nɔ tin dó gǔɖuɖu ogbɛ e tíin to Mawu ví mɛ, bɔ Mawu zé d'é mɛ lɔ, ɖɔ ní wá má ná mǐ. A yí se, a ná ɖó ma xá towe mɛ. That's why all those who trust him, who believe him, they share, they take part in the life that belong in him and abide in him too. If you believe, you should get life. Wú wɛ zɔ́n yě ɖɔ ɖo fí ɖě mǐ xyá é ɖɔ mɔ̌. That's why it is read here. Mawu ví wɛ mǐ nyí nǔgbó. We are truthfully children of God. Bɔ nǔ e nyí gbé mǐ ja sín hwenu ma ko dó. And what we shall be, its time hasn't come yet. Mɛ hwenu lɔ dó din. When the time appears, Mǐ nywɛ́ ɖɔ mɔ̌. We know that Ní hwenu lɔ dó din. When the time comes, Mǐ ná tayi ɖi wú ɔ̌sú. We shall resemble exactly to him. Afɔ awetɔ́ fí e mǐ xyá tɔn wɛ to mɔ̌ ɖɔ mɔ̌. The second verse, this is what it tells. Apɔ́tlu lɛ́ɛ yí se ɖɔ ní hwenu lɔ dó din, émí ná tayi ɖi wú ɔ̌sú. Nyɛ kpó mi lɛ́ɛ kpó lo, mǐ ɖó yǐse mɔ̌hunkɔ dó to kpínkpɔ́n gǐgɔ́ wá étɔn. Ní mǐ ɖó yǐse mɔ̌hunkɔ, gbé mǐ to nǔgbó jí, nǔgbó ná sɔ́ sú awǒxia to matɛn mɛ. The apostle trust in this word, and they are sure that when the time comes, they shall be like him. What about you and I? Do we have such belief till that limit? Mǐ ná tayi ɖi wú ɔ̌sú. We shall resemble to him. We shall be like him. Ɖó mǐ ná mɔ ɛ ɖó ɖě é te. Because we shall see him as he is. Gigo tín xlá Jezu Klísu káká dó yi dó. Glory be to Jesus Christ in the heaven. Ɖɔ nukún e he ná mɔ ɖě Jezu te. That our physical eyes shall see how the Lord is. É lɛ́ jɛ mɔ̌ sɔ́n gbe e gbe un yí se gbɔn, é lɛ́ jɛ mɔ̌ sɔ́n gbe e gbe a yí se gbɔn, é sɔ́ tɔ́n sɔ́n mɔ̌ to hwenu e a gbɛ́ yí se. It has been so since you have faith in Jesus. It has not been so since you rejected the message of the Lord. Nǔ ɖaxó wɛ to ná jɔ. It's a very great and big thing that shall happen. Nǔ ɖaxó wɛ to te kpɔ́n mǐ. It's something very big that awaits us. Mɛ gbɔ é go ná nywɛ́ ɖɔ émí gbɔ nǔ ɖagbe ko lɔ nǔgbó. The one who miss it will recognize that he missed a lot of and big things too. Afɔ atɔntɔ́ ɖɔ mɔ̌. The third verse say, Mɛ ɖé kpékpé ɖě ɖó tóɖíɖó éhe nukɔntɔn. Everyone who thus hopes in him, Mɛ e ɖó tóɖíɖó éhe nukɔntɔn to éɖée mɛ. The one who have this expectation in himself, É lɔsú nɔ klán éɖée dó wiwe, ɖi ɖě wú ɔsú nyí wiwe ɖó, ɖi ɖě Jezu lɔsú nyí wiwe ɖó. Purified himself as Jesus is pure. Wěta atɔntɔ́ e yě ní kplɔ́n dó ta mɛ, ní bó tó gbɔ dó ayi mɛ ná mɛ klala ɖɔ mɛ e ɖó tóɖíɖó ɖɔ kú nɔ te sɔ́ émí jí wɛ é gbo gbɛ ɖó ɖó lɔ. Mɛ lɛ́ɛ nɔ klán éɖée dó wiwe to ayǐgba jí fí, ɖi ɖě Jezu Klísu lɔsú nɔ nyladónɔ lɛ́ɛ mɛ to ayǐgba jí fí, bó ma ka dó alɔ nyladó mɛ ɖó nukɔn. Mɛ lɛ́ɛ nɔ gɔ éɖée klán dó wiwe. Let's get in our heart that the one who thus hope fast has this expectation purify himself as Jesus himself is pure. That means that on this earth, we who receive the gospel of God, we shall try our best to purify our life every time and have this expectation that at his arrival, we shall enter his kingdom. Ján mɛ ɖé to mǐ mɛ bó ɖɔ mɔ̌, ná gbɛtɔ́ ná wé ɖi nú wɔ̌sú ló. Gbɛtɔ́ wɛ mǐ lɛ́ɛ ma, agbaza lan wɛ mǐ lɛ́ɛ ma, mɛ ɖě ɔ́ gbigbɔ wíwé wɛ ma. Nyladó ján mǐ ná wa be, ma gbɛtɔ́ mɛ gán gɔn nyladó wa nɛ́. Xógíɖiɖɔ mǐtɔn nyladó, nukikɛ mǐtɔn nyladó, ayǐsínsín mǐtɔn nyladó, zɔnlin mǐtɔn nyladó. Xó nǔgbó ɖɔ mɛ lɔ́ te abǐ lǎ lo ɖó é ɖe. Mɛ e ɖo xóɖiɖɔ mǐtɔn nyladó, zɔnlinzǐnzín mǐtɔn nyladó, ayǐsínsín mǐtɔn nyladó. Nǔgbó ɖɔ é te abǐ lǎ lo ɖó é ɖe. Mɛ e yí ɖɔ nǔgbó ɖɔ mɛ nɔ te, yě ní zé alɔ dó aga ma. Mɛ ɖé kpékpé ma fí wá. Ah bon, très bien. Let's say someone. Mi to nukúnnú mɔ nǔgbó. Gigo tín xlán Jezu Klísu kaka. Hallelujah. Gigo tín xlán Jezu Klísu kaka. Hallelujah. Lǎ lo ɖó mɛ lɔ́ te be. Mɛ ma jló ná lɛ́n vɔ́ jɔ wɛ be. Mɛ e zé ɖe sa dó lɛ̌gba kpó nyladó kpó wɛ be. Mɛ e nu alɛ ɖɔ nyladó ján ná wa káká dó kú, mɛ lɔ́ wɛ nɔ ɖɔ xó ɖó mɔ̌. Let's say someone among us left there and say, "Oh, who can purify, who can sanctify and be like Jesus? Because Jesus is spiritual, but we are flesh, we are in flesh. Who can do so? Because in this world, while talking, we sin, while walking, we sin, while doing things, we sin. Who can say so? Am I telling lies? Who is on this side? I don't see someone to raise up his finger to say something. So you are understanding things, you see things. May glory be to the Lord in that sense. So we shall make effort in order to follow the example of our Lord in sense. Afɔ ɛnɛtɔ́ ɖɔ nú mǐ ɖɔ mɔ̌. The fourth verse said, Mɛ ɖé kpékpé e wa nyla jɛ sɛ́n mɛ. Everyone who commits sins is guilty. Onyla wiwa ka nyí sɛ́n mɛ jijɛ. Sin is lawlessness. Be osɛ́n Jiwheyɛwhe tɔn. So the commandment of the Lord Ɖě mǐ sise. That we are listened to, Ní mǐ nɔ te d'é mɛ. If we abide in it, Mǐ ma ná nyí sɛ́n mɛ jɛtɔ́ ba. We won't become guilty. Ɖó nǔ e sɛ́n ɖɔ ɖɔ é nylá lɛ́ɛ, ní a ma yi dó alɔ é mɛ, be na ye ka ná lɛ́n dó kɔ ná we ɖó, é ma nyí towe nɛ́. Because what the laws prohibited and is not good to be done, if you don't get involved in it, it doesn't belong to you. Atɔ́ɔ́n ɖɔ. 5 verse said, Mi ka nywɛ́ ɖɔ Jezu Klísu wá ná dó ɖe nyladó sɛ. You know that Jesus appeared to take away sins. Nyladó ma ka to wú ɔsú mɛ, wú ɔ́ wá ná dó ɖe nyladó sɛ wɛ. And in him there is no sin. Jesus came to take away sins. Mawu dó oví étɔn ɖokpó akanwlán ní dó wá ɖe nyladó sɛ sɔ́n kɔ ná mǐ, sɔ́n gbɛzán mǐtɔn mɛ. É wá ná dó ɖe nylá dó sɛ sɔ́n gbɛzán mǐtɔn mɛ wɛ. God has sent his unique Son in order to take away our sins, to take away sins from people's life. 6tɔ́ ɖɔ mɔ̌. 6th verse said, Ní mɛɖé nɔ nɔ é mɛ, mɛ e dó é mɛ lɛ́ɛ mɔ nɔ wa nylá wá. No one who abides in him sins not. Mɛ e to é mɛ lɛ́ɛ, mɛ e to Klísu sín xó mɛ lɛ́ɛ, bó nɔ te to xó lɔ mɛ lɛ́ɛ, yě lɛ́ɛ mɔ nɔ wa nylá dó wá. Those who abide in the scriptures of God, in the words of God, never sinned. Mɛ ɖékpékpé e to nylá wa ma mɔ ɛ. He who sins never seen the Lord. Mɛ e to nylá wa ma nyɔ́ ɛ. The one who is sinning doesn't see the Lord. Mi mɔ ɖě Jiwheyɛwhe gbɛ́ mɛ e to nylá wa ɖó. Do you see how much the Lord reject the one who is sinning? É gbɛ́ mɛ e to nylá wa, mɛ e to é mɛ bó to nylá wa, é gbɛ́ ɛ ɖó. The one abiding in him, but sinning, the Lord reject him. Mɛ ɖékpékpé e tíin to é mɛ mɔ nɔ wa nylá. Mɛ e ka tíin to é mɛ bó to nylá wa, é ma mɔ ɛ, é ma nyɔ́ ɛ, é ma tɛ nyɔ́ ɛ. He who abide in him never sin, but whoever abide in him nevertheless sins, he doesn't know him. He doesn't seen him at all. Bónú è kanbyɔ́ we ɖɔ a nyɔ́ Jezu ya, bɔ a ɖɔ émí nyɔ́ ɛ, be a nyí mɛ he ná to nyládónɔ lɛ́ɛ syɛ́nsyɛ́n, amɔ̌ a ma ɖó d'é mɛ kpó yě kpó ba. Mɛ mɔ̌hunkɔ nyɔ́ Jezu, a nyɔ́ Jezu, a jɛ gǒdo nɛ́, a tɔ́n sɔ́n nyládó mɛ ya, wú wɛ nyí mɔ̌. È kanbyɔ́ gbɛtɔ́ ɖɔ é nyɔ́ Jezu ya wɛ, é ɖɔ xɛ́, be é nyí gbe ɖɔ émí tɔ́n sɔ́n ayǐhɔ́n mɛ, bó tɔ́n sɔ́n nyládó ɖě nɔ nɔ ayǐhɔ́n mɛ lɛ́ɛ mɛ. Ní yě sɔ́ wá mɔ ɛ ɖɔ é d'é mɛ, é gɔ́ byɔ́ ɛ mɛ, é ma nyɔ́ Jezu ɖé. Nyládónɔ zɔ́n bɔ yě nɔ nyí gbígbɛ́ sɔ́n aga ɖɔ a ma nyɔ́ Jezu. Ní yě ka tɔ́n sɔ́n nyládó mɛ, yě nɔ nyí gbe to aga ɖɔ a nyɔ́ Jezu. Ɖó a nyɔ́ Jezu wútu, gbɛ tíin to gbɛzán towe mɛ, a ɖó gbɛ. Òkú nɔ te. Òkú nɔ te sɔ́n gbɛzán towe mɛ, hwɛ gbɛ bɛ́ azɔn. Sɔ́n hwenu a lɛ́ vɔ́ jɔ te bó jɛ Jezu gúdo, òkú nɔ te, hwɛ gbɛ bɛ́ azɔn. If you are asked this question, "Do you know Jesus?" and you said yes, it means that life abide in you. It means that you stop sinning. It means that you no more do bad things. But if you are in him and you say you continue sinning, and they ask you this such question and you say yes, it means that you are lying, you are doing bad things, and you belong to the wrong people among the assembly. So let us not go in that side to the Lord. 7. Verse 7. Ovǐvú étɔn e mi. Little children, Mɛɖé ní ma klɔ́ mi bló mɔ̌. Let no one deceive you. Be mɛɖé sɔgán klɔ́ mi? Can someone deceive you? Can someone deceive us? Vǐvú étɔn e mi. Oh, little children. Mɛ̌nu wɛ nyí vǐvú Jezu tɔn? Who are the little children of Jesus? Nyɛ kpó mi lɛ́ɛ kpó wɛ. It's you and I. Nyɛ kpó mɛ e yí yise to gbɛ mɛ lɛ́ɛ kpó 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 wɛ. It's you, it's I, with all those who receive Jesus Christ. Mi ní ma ɖi mɛɖé ní klɔ́ mi bló. Let not be deceived by anyone. Bó ná ɖɔ ná mi ɖɔ gbɛtɔ́ mɛ gán gɔn nylá dó wa, gbɛtɔ́ wɛ mǐ, gbɛtɔ́ wɛ mǐ, kɔ́gúdu kpowun wɛ mǐ. Eyo, é ko tlɔ́n mɔ̌ xóxó, é ko tlɔ́n mɔ̌. And tell us that no, we are human beings, we are with flesh, no one can stop sinning. He has left the way of the Lord. He has already left the way of the Lord. Mi ní bo ɖótó, ní mɛɖé ma klɔ́ mi, nǔ e ná xo dó mi te ɖíe. Let listen. Mɛ e to dodó wa, dodónɔ wɛ. He who does right is righteous. Ɖi ɖěe wú ɔ́sú nyí dodonɔ ɖó. As he is right. Ɖó é wá ná mǐ ní dó ɖi i wɛ. É ma wá bɔ mǐ ná d'é mɛ, bó ná sɔ́ ɖi awǒvi to nylá wiwa mɛ wá. Because Jesus has come in order to help us to look for him, to look like him. He doesn't come to make us look like devil. Ɖó é wá ná mǐ ní dó mɔ vɔ̌ji, wú ɔ́ ka wɛ ɖó xúhlɔ́n to xó étɔn ɖě mǐ to sise mɛ ná dó vɔ́ gbɛtɔ́ jí. He has come to help us to have renewal. It is through his word that we are listening to that will help us, because this power abides in him. Mɛɖé ní ma glɔ́ mi bló. Let no one, Mɛɖé ní ma glɔ́ mi bló. Let no one deceive us. Mɛ e to dodo wa, dodonɔ wɛ. He who does right is righteous. Ɖi ɖěe wú ɔ́sú nyí dodonɔ ɖó. As he himself is righteous. Afɔ 8tɔ́ wá ɖɔ. 8th verse said, Mɛ e kpo to nylá wa, lɛ̌gba tɔn wɛ. He who commits sin is of the devil. Ɖó lɛ̌gba wɛ to nylá wa sɔ́n hwɛ̌hwɛ̌ hwenu jɛ din. For the devil has sinned from the beginning. Bɔ vǐ Jiwheyɛwhe tɔn ka wá ná dó hɛn lɛ̌gba sín azɔ̌ gblé. And the Son of God appeared to destroy the works of the devil. A nɛ́ tɛnmɛ é ná hɛn lɛ̌gba sín azɔ̌ e to ayi towe mɛ lɛ́ɛ kpó gblé kpátákpátá wɛ ɖěkpékpé ma sɔ́ wa azɔ̌ ba, é ma jló we, a ma yi é kɔn. A ná mɔ ɖi mǐ, a ma gán zé ɖěwe d'é mɛ ba. If you give him this opportunity, he will come to destroy seriously all the works, all the devilish work in your body, in your life, and you will hate sin. You will never go up to the sin again. Ma se apɔ́tlu Pawlu ɖó ɖɔ to xó étɔn mɛ. Didn't you hear Peter said in his words? É ɖɔ un kpɔ́n nǔ e to gbɛ mɛ lɛ́ɛ kpó tayiɖi mǐ, tayiɖi gbɔn. Ma mɔ tɛn dó ɖu ale Klísu tɔn. Un kpɔ́n nǔ lɛ́ɛ kpó dó kpɔ́n mǐ gbɔn. Ma mɔ tɛn dó ɖu ale Klísu tɔn. Apostle Paul said in his word that I observe and I see everything as filthiness, as a mire, as a puddle, in order to get life. Un kpɔ́n nǔ lɛ́ɛ kpó ɖi mǐ. I see everything as a filthiness. É ma kpɔ́n nǔ e to gbɛ mɛ dó kpɔ́n ale sín nǔɖé ba. He doesn't observe anything in this world as a beneficial Àbí dó kpɔ́n nǔ víví ɖé ba. or something very good and nice Hwɛ̌ kpó ná dó ɖu gǔ Klísu tɔn. in order to get to life with Christ. Ní a nywɛ́ ɖɔ wěwíwé ylɔ́ mɛ e kpo to nylá wa to Klísu mɛ lɛ́ɛ ɖɔ lɛ̌gba tɔn, ɖó lɛ̌gba ví wɛ yě, ɖó lɛ̌gba e nɔ wa wiwa nylá tɔn sɔ́n do gbɔn. Ní wěwíwé ylɔ́ mɛ e kpo to nylá wa lɛ́ɛ kpó ɖɔ mɔ̌, a ná nywɛ́ ɖɔ mɔ̌ mɛɖé ma ná ji xɔ́ntɔn xá nylá dó bó ná gɔ́ gán wá. If you know that the Bible reveals the work of the devil, those who are sinning as worker of the devil, you won't get into association with anybody sinning. Mawu ví wá ná dó hɛn lɛ̌gba zɔn gblé sɔ́n gbɛzán mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. The Son of God has come in order to destroy the works of the devil from our life. A yí xó étɔn bó nɔ te to xó lɔ mɛ ná dó ba yi d'é jí, lɛ̌gba zɔn ná gblé sɔ́n gbɛ towe mɛ, bó ná gblé sɔ́n awǔtugɔnu towe lɛ́ɛ kpó mɛ ɖokpó. In believing in the Lord and be steadfast in his words, all the devilish work shall be destroyed from your life and from your different activity forever. Mǐ ní bo kpɔ́n afɔ 9tɔ́ bó. Let's read the 9th verse. Mɛ ɖé kpékpé e yě vɔ́ ji to Jiwheyɛwhe mɛ, é mɔ nɔ zán nylá dó gbá. no one born of God commits sin. Mi ní sɔ́ vɔ́ ɖɔ ɖokpó d'é jí a? Let's repeat it again. Mɛ e vɔ́ ji to Jǐxwéyɛhwe mɛ mɔ nɔ zán nylǎdó gbá. Who is born again in Jesus Christ never sin. Ɖó nǔkún Jǐxwéyɛhwe tɔn tíin to e mɛ. Because God's nature abides in him. Nǔkún tɛ́ wɛ nyí Jǐxwéyɛhwe tɔn? What is the nature of the Lord? Oxó Jezu Klísu tɔn wɛ nyí nǔkún ɖě d'é mɛ lɔ. Nǔkún ɖě nyí Jǐxwéyɛhwe tɔn to e mɛ. Mɛ e mɛ é te, é mɔ nɔ ná tɛn ní yi nylǎdó kɔn ǎ. It is the words of God. It is the gospel of God that abide in you. And when you have this seed in your life, you will never give opportunity to sin. Wú wɛ zɔ́n Jezu dó ɖɔ xlá mǐ ɖɔ mɔ̌. That's why Jesus told us that Ní xó ce nɔ nɔ mi mɛ. if my words abide in you, Be un tíin to mi mɛ. so I abide in you. Hwenɛ́nu mi ná byɔ́ nǔ e mi jló. At that moment, you'll ask for anyone you want, Nyɛ bo ná sɔ́ ba yí ná mi. and I shall fulfill it to you. Gigo tín xlá Jezu káká dó. Glory be to Jesus Christ forever. Ní xó ce to mi mɛ. If my word abide in you, Mi xo ɖɛ ná mì, mi xo ɖɛ ná mì. Ní xó ce, mɛ e nɔ se ɖɛ lɛ́ɛ ɖɔ, ní xó ce to mi mɛ. Pray on my favor, pray on my favor. The one who make accomplish the word said, "If my word abide in you, Mi ná byɔ́ nǔ e mi jló. you shall ask for everything you want, Nyɛ ná sɔ́ ba yí ná mi. I shall accomplish it to you." Gigo tín xlá Jezu káká dó yi dó. Glory be to Jesus Christ forever. Bɔ é sɔ́ wá ɖɔ d'é jí ɖɔ mɔ̌. And he added, É ma sɔ́ sigan wa nylá ba. He cannot sin. Ɖó yě ji i to Jǐxwéyɛhwe mɛ dè fí e wútu. Because he is born in God. Be Jezu basí onɔ wíwé lɔ̌ tɔn bó wá ná dó wá ji vǐ, ná dó wá vɔ́ mɛ e lɛ̌gba hɛn gblé lɛ́ɛ kpó vɔ́ ji. Ní lɛ̌gba ko dɔn mɛɖé dó nylá mɛ, ní mɛ lɔ se Jezu sín xó, bó yí se lě, gbegbe a yí se, a lɛ́ zun xo ɖé bɔ Jezu Klísu mɔ. Gbegbe a lɛ́n vɔ́ jɔ, wɛ gbigbɔ wíwé batísi we, a lɛ́ zun vǐ ɖé bɔ è ji, bɔ é ná nɔ lɔ̌ mɛ. É ná ta ayǐgba jí, bó nyí lɔ̌ mɛ sín mɛ, bó ná ta azɔ̌ wa dó te kpɔ́n gigo wá Jezu tɔn káká, ogǎn lɔ ní dó xo. Jezu ba yí nɔ onɔ lɔ̌ tɔn, he ná vɔ́ mǐ ji, he ná vɔ́ mǐ ji. É ma sɔ́ nyí Ɛva sín vǐ jiji ba, he ná vɔ́ mǐ ji dó axɔ́ɖu lɔ̌ tɔn mɛ. So Jesus is the heavenly mother who has come in order to make all of us be born again. He will get pregnant. So if someone believe in Jesus, it means that Jesus got pregnancy and he will be born. By listening to the word of God and receiving the Holy Spirit of the Lord, you are renewed again, you are born again, and you will be on this world preaching throughout the word of God to people. Awǒtɔ́ ɖɔ ná mì ɖɔ. Verse 10 said, Nǔ e nɔ zɔ́n yě nɔ nyɔ́ Mawu ví dó vo ná lɛ̌gba ví nǔ lɔ n'i ɛ. By this it may be seen who are the children of God and who are the children of the devil. Hwenu a to nylá syɛ́nsyɛ́n, hwɛ ma dó alɔ ɛ mɛ. Hwenu e yě zé nylá ɖó ná we, hwɛ nylá to kú ba yí ná we, ɖɔ a ní wá mǐ ní yi bó, hwɛ ma byɔ́ ɛ mɛ. Hwenu ɖé nǔkúnkɛn gbɛmɛnú e nɔ hɛn mɛ kú ɖi ó to Jǐxwéyɛhwe nukɔn lɛ́ɛ tɔn ma sɔ́ kpé jǐ we bó dɔn ba. Yě ná nyɔ́ we ɖi Mawu ví dó vo. Hwenu e é gbɛ́ dindɔn we, yě ná nyɔ́ we ɖi lɛ̌gba ví. When you are among people, you are among trespasses or sins, and they attract you. but you don't take part in it. You don't share this cause with them. You don't get involved in it. You don't do it. It is from that moment that they shall know that you are the son of God. You are the child of God. Nǔ e mɛ è nɔ nyɔ́ Mawu ví kpó Lɛ̌gba ví kpó te wú nɛ́. This is what makes difference between the children of God and those of the devil. Mɛ ɖé kpékpé e ma kpé dódó go bó ná wa to Jiwheyɛwhe nukɔn, ati mɛ e ma ɖó wǎn yí nɔzo tɔn, Lɛ̌gba ví wɛ yě. Whoever does not do right is not of God, nor he who does not love his brother. Mi se din. Do you hear? Mi se din. Do we hear? Mɛ ɖé kpékpé e ma ná wa dódó ma nyí Jiwheyɛwhe tɔn, ati mɛ e ma ɖó wǎn yí nɔzo tɔn ma nyí Jiwheyɛwhe tɔn. Énɛ́. Whoever doesn't do right is not of God, nor he who does not love his brother. Agblokan ɖaxó, agblokan ɖaxó ɖě to kɔ ná mɛ ɖokpó ɖokpó to agun mɛ, ati to hwɛndo mɛ nɛ́. A byɔ́ hwɛndo ɖé mɛ, a nǎ mɔ tɔ́ví nɔví bó nɔ ɖó wǎn yí yěɖée tɔn, bó nɔ nǔ nylankan ɖɔ dó yěɖée go, bó nɔ to yiyi, bó nɔ to kú dín ná yě nɔzo, bó nɔ to nǔ ní gblé dó mɛ nɔzo dín, bó nɔ to yiyi. A sɔ́ byɔ́ agun mɛ, c'est la même chose, même même wɛ. Agblokan ɖaxó lɔ wú wɛ nyí ɖɔ mɔ̌, mɛ e ma kpé go bó ná yí wǎn ná nɔzo étɔn, mɛ lɔ ma nyí Jiwheyɛwhe ví. This is the blockade. This is the stumbling block that abide in everyone's house. Coming from a different home and houses, you will see people of the same parents and their enemies among themselves. Such things used to happen in the church too, so it is set up in church. Un jló ɖɔ mi ní mémoriser afɔ 10tɔ́ e ní nɔ to Canada to mǐ mɛ, to hwɛndo mɛ, bó nɔ to Canada to mǐ mɛ, to agun syɛ́nsyɛ́n. Ná mɛ ɖokpó ɖokpó ní bo to kpínkpɔ́n. Wǎn yí zɔnlin ɖě zǐn é te, wǎn yí sín xó ɖě nɔ tlɔ́n nu mɛ nɛ́. Linlɛn wǎn yí tɔn ɖě ta yi mɛ nɛ́. Ní a nyí Mawu tɔn, a ná to nyinywɛ́ to flɛ́n, ní a ma sɔ́ nyí tɔn, a ná sɔ́ nyinywɛ́, a ná sɔ́ nyinywɛ́. I urge you to memorize and have in our sight this verse, the verse 10. And by so doing, by practicing it, you will know and I shall know that if you are on the right way or not, you will know. Xó e lɛ́ɛ ní ma tlɔ́n ayi mɛ ná mǐ blo. Mǐ nɔ xyá, bó nɔ xyá, bó nɔ xyá, bó nɔ xyá. Let not xixia, asi ní xixia, mɛɖaxó ní xixia, nɔví ní sɔ́ xixia. Ɖɔ mɛ̌nu wɛ ka nyí Jiwheyɛwhe tɔn to mǐ mɛ xwé gbe fí? Mɛ e ɖó wǎn yí nɔzo tɔn wɛ. Mɛ e ɖó alɔ nylá wiwa tɔn te wɛ. Mɛ e yě zé nylǎ dó cɔ́ gǎn có é ma byɔ́ mɛ tɔn wɛ. Wɛ nyí Mawu ví lɔ. Let not forget this passage, this verse. Let everyone in our house, in our families, memorize it, know it, and be observing it. The one who loves his brother or doing right, it is the one who belongs to the Lord. 11. Verse 11. Ɖó nǔ e yě lá hwlán mǐ. For this is the message we have heard. Nǔ e mǐ se sɔ́ do hwenu gbɔn. What we have heard from the beginning. Wú wɛ nyí ɖɔ mɔ̌. Is that Mǐ ɖó ná yí wǎn ná mǐ nɔzo. We should love one another. Nǔ e mǐ se jɛ nukɔn nɛ́. This is what we have heard from the beginning, Sɔ́ do hwenu gbɔn nɛ́. From the far beginning, Wú wɛ nyí ɖɔ mǐ ɖó ná yí wǎn ná mǐ nɔzo. Is that we should love one another. Bɔ mǐ afɔ 12tɔ́ ɖɔ mɔ̌. And the 12th verse said, Bó ma ná ɖi Káyíni. And not be like Cain, Bó ma ná ɖi Káyíni. And not be like Cain. Ɖěe nyí lɛ̌gbaví. Who belonged to the devil. Bó hu nɔví étɔn. And who murdered his brother. Étɛ́wútu é ka hu i? Why did he kill him? Azɔ̌ wɔ tɔn lɛ́ɛ nylá, bɔ nɔví étɔn ka nyɔ́. His own deeds were evil and his brother's righteous. 13tɔ́ ɖɔ mɔ̌. 13 verse said, Ní ma nɔ sí akpá mi bló, mi hu nɔví émí. Do not wonder. Ní ayǐhɔ́n to wǎn gbɛ́ ná mɛ yisenɔ lɛ́ɛ, azɔ̌ yětɔn nylakan ɖě Mawu wa xá yě wútu wɛ. Do not wonder, brother and sister, that the world hates you. If they do so, it means that we don't participate in any of the activities, bad activities. Ɖó mǐ xwedó Klísu wútu wɛ. It is for the sake that we follow Jesus Christ. Wǎ mǐ ní wa nǔ nyanya dó kpɔ́, ma nyí gǎn ba yí. Wǎ mǐ ní ɖó lǎló dó kpɔ́, ma nyí gǎn ba yí. Wǎ mǐ ní jɛ ajo dó kpɔ́, mǐ lɛ́ ma nyí gǎn ba yí. Wú wɛ nyí wǎn gbɛ́ ná lɔ. He invites you to come to commit adulteries, to commit theft, to murder, to kill people, and you refuse. You refuse every time. This is what we did as enmity to them. Afɔ 14tɔ́ ɖɔ mɔ̌. The 14th verse said, Mǐ nywɛ́ ɖɔ mǐ tɔ́n sɔ́n kú mɛ, bó byɔ́ gbɛ mɛ, ɖó mǐ ɖó wǎn yí nɔzo tɔn wútu. We know that we have passed out of death into life because we love the brothers and sisters. Un bo ɖó ayi te dó xó e ná gbɔn gǒdo éhě go. Take heed on this last word. Mɛ e ma ɖó wǎn yí nɔví étɔn, òkú kpo tó é jí. He who does not love abides in death. Ní a ma ɖó wǎn yí nɔzo towe tɔn, gbɛtɔ́ nudídá ɖe yɛ tɔn nukɔntɔn tɔn, bɔ nǔɖé kpékpé tíin a dó awǔ hwɛn go, nǔɖé kpékpé tíin a dó ɖó avun xomɛ d'é go, nǔɖé kpékpé tíin a dó nylǎ étɔn dín, a dó nǔ étɔn ní gblé dín. Wěwíwé ɖɔ mɔ̌ lɔ, òkú kpo to jǐ we, òkú kpo to jǐ we, ògbɛ ma to jǐ we. Mɛ e ka ɖó wǎn yí nɔzo tɔn, ògbɛ wɛ kpo d'é jí. Mɛ e ka ɖó wǎn gbɛ́ ná nɔzo tɔn, òkú mɛ wɛ é te. Nyɛ ma wɛ ɖɔ mɔ̌, mɛ e dá mì wɛ ɖɔ mɔ̌. Ɖěe ka te n'i é ko ɖɔ nɛ́. É kpo mǐ lɛ́ɛ ní wa nǔ ɖě ɖo é te lɔ, mǐ ní yí wǎn ná nɔzo, bɛ́ sɔ́n xwé gbe. Okɛn hɛ̌nnu mɛ towe tɔn gbɔ ɛ bǐ. Tɔ́ví kpó nɔví kpó tɔn gbɔ ɛ bǐ. Asízi tɔn lɛ́ɛ tɔn gbɔ ɛ bǐ. Mǐ yí wǎn ná mɛ nɔzo, nǔɖé ma tó ná tíin bó ná nyí afɔgbanú, afɔklɛ́nnú to mǐ shɛ́nshɛ́n wɛ mǐ ná dó gɔn wǎn yí ma ɖó. Nǔɖé ma ɖó ná ɖó alɔ te ná wǎn yí mǐtɔn ná mɛ ɖé kpékpé. If you don't love your brother, it means that death is upon you. In order to avoid this, let be in our different families, from our different homes, love one another with our parents, with our brothers, with our friends, together in our house. But if you go awry, it means that you go against the Lord's commandment as such. Celui qui n'aime pas demeure dans la mort. He who doesn't love abide in death. Le mot là est gros. This word is very big. Celui qui n'aime pas demeure dans la mort. He who does not love abides in death. Mɛ̌nu wɛ ná nɔ tɛn énɛ́ mɛ? Who want to reach that place? Mɛ̌nu wɛ ná nyí mɔ̌? Who want to be so? Ayǐgbígblé ɖě to xomɛ ná we wɛ aɖi nɔzo towe tɔn dó to ɖiɖó we to zǎn kpó klé kpó lɔ, wú wɛ lɛ́ we zun mɔ̌. Wú wɛ lɛ́ mɛ ɖokpó ɖokpó zun mɔ̌. The evil heart that you got, The hatred that you nourish against your brother, this is one that change you in that sense. Awúhwan towe wɛ lɛ́ wezun mɔ̌. It's your hatred, jealousy that change you into that situation. Étɛ́wútu wɛ é ná dó nyí wɔ wɛ é ma nyí nyɛ ɖé sín gbigbɔ ɖo Jiwheyɛwhe azɔ̌ mɛ wú wɛ lɛ́ we dó mɔ̌? Why shall be become so and so, and it doesn't come to me? This bad spirit that play against you, this is what bring you to that changement. A tíin to Jezu mɛ, a kún ná ɖó alɔ te. A ka tíin to agbasa mɛ, a kún ná ɖu axɔ́lú to Jiwheyɛwhe. Once you belong, abide in Jesus, death will stop. But when you abide in Jesus, when you abide in Jesus, life will be with you. Mɛ̌ jló ná nɔ kú mɛ? Mɛ̌ jló ná nɔ kú mɛ? Who would like to live in death? Mɛ lɔ ní ɖó wǎngbɛ́ná to xɔ mɛ, bó ɖó wǎngbɛ́ná to gbonu, bó ɖó wǎngbɛ́ná to agun mɛ, bó ɖó wǎngbɛ́ná to azɔ̌ mɛ, bó ɖó wǎngbɛ́ná to fí ɖé kpékpé ɖě gbɛ jɛ. Ní yɛ kpó awětɔ́ towe kpó tɛ́ agban, ní é zun sa hú gǎn we, gbɛ́ wǎn nɛ́ kpowun, gbɛ́ wǎn nɛ́. Étɛ́wútu gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ xɔ nǔ ɖ'é sí? Wɛ ma nyí yɛ có sí yě ná xɔ nǔ ɖe. Sa gbɛ́ wǎn nɛ́ kpowun tóli énɛ́ wútu, é nɔ sa nǔ hú gǎn mɛ wútu. A tíin to kú mɛ, a ma to gbɛ mɛ ba. Ní yisenɔ ján a nyí n'i, afi ní a ma nyí yisenɔ ɖ'ayǐ, bɔ ali e jí a te sín nǔ ba yi wɛ a te n'i. If you want to stay in death, be there hating your neighbor, hating everyone, hating your co-seller in the market for the fact that she was selling more than you, you will be there hating her. Stay in that sense. Fí énɛ́ ní ma dɛn ta yi mɛ ná mǐ bló. Let not forget that verse. 15tɔ́. 15 verse. Mɛ e gbɛ́ wǎn ná nɔví étɔn, mɛhutɔ́ wɛ. Anyone who hates his brother is a murderer. Bɔ mi mɛ kpó ka nywɛ́ ɖɔ mɔ̌, mɛhutɔ́ ɖé ma ɖó gbɛ mavɔ mavɔ to éɖée mɛ gbaa. And you know that no murderer has eternal life abiding in him. Mɛhutɔ́ ɖé ma ɖó gbɛ mavɔ mavɔ to éɖée mɛ. No criminal has eternal life in his life. Ɖó é ma nyí étɔn wútu. Because it doesn't belong to him. Jezu ní dó ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. May Jesus bless each of us. Ná mǐ ní tɔ́n sɔ́n mɛhutɔ́ lɛ́ɛ mɛ. In order to get out from the criminals. To Jezu sín nyǐkɔ mɛ. In Jesus Christ's name. So now, Mǐ ná yi xo ɖɛ. We shall pray. A ko se Jezu xó. You have listened to Jesus Christ's words. Xó lɔ sɔ́ to gbɛzán towe mɛ. And this gospel abide in your heart. Byɔ́ nǔ ɖě a jló. Ask for everything you want. Nǔ e nyí tukla towe, ɖɔ ná Jezu. What constitutes your problem, difficulties, tell them to Jesus. Ɖě a jló ní nɔ bɛ́ sɔ́n din to nyǐ Jezu tɔn mɛ, byɔ́, yí nyǐ Jezu tɔn dó byɔ́. The way in which it should be, ask for it through the name of Jesus. É ná sɔ́ basi ná we. He shall fulfill it to you. Bɔ a nǎ wá dó kpɛ́ nɛ. And you shall come to testify. To Jezu sín nyǐkɔ mɛ. In Jesus' name, may everyone pray. Mɛ e byɔ́ gbigbɔ wíwé lɛ́ɛ kpó, gbigbɔ wíwé towe ní batisi yě. May your Holy Spirit baptize all those who ask for it. Mɛ e to nǔníná gbigbɔ tɔn dín lɛ́ɛ kpó, má hlan yě, Oklúnɔ. Share the gift of Holy Spirit to all those who ask for it. A ɖɔ émí dó xó émítɔn ɖó hlán. You said you send your words. Bɔ xó lɔ sɔ́ hɛn azɔn gbɔ ná yě. And the word heal them. Xó towe ɖě byɔ́ gbɛzán yětɔn mɛ ní hɛn azɔn yětɔn lɛ́ɛ kpó gbɔ. May your gospel that enter the life heal them. Yě ní jɛ gǎngán sɔ́n azɔn lɛ́ɛ kpó sí. Heal them from every disease. Ná nǔ nylankan e kɛntɔ́ zé dó gbɛzán yětɔn mɛ lɛ́ɛ kpó ní tɔ́n. Cast out every bad thing that enemy put in their life. Ná yě lɛ́ɛ ní mɔ vivo ná dó nɔ kpa we bó nɔ ɖɔ xó towe xlán gbɛtɔ́. In order to set them free, in order to help them to preach your gospel to people. Jezu, un dó kpɛ́ ná we. Jesus, we thank you. Ɖó a ko se wútu. Because you have listened to our prayer. Sɔ́ basi ná yě ɖó mɔ̌ wútu. You have done for it for them. Bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ko mɔ étɔn wútu. And each of us has received it. Gigo tín xlán we káká dó yi. Glory be to your name in the heaven. É zun jlɛ̌ mɛ mǐ ná yi dó. When the time has come to go, Mɛ ɖokpó ɖokpó e wá to jijɔxo mɛ ní yi to jijɔxo mɛ. All those who come in peace, let them go in peace too. Nylan ma gbo kplá mɛ ɖé kpékpé mǐtɔn ba bló, Oklúnɔ. Let them get into any bad thing. Nǔ e mǐ ná wa to sɛ lɔ mɛ lɛ́ɛ kpó, Jezu Klísu ná mǐ ba yi kpó jijɔxo kpó. Bless us throughout everything we shall undertake throughout the week. Mǐ ní ma jɛ mɔ ɖíɖó kɛntɔ́ mɛ nylankan tɔn mɛ bló, Oklúnɔ. Let not enter the trap of anything. Lɛ̌ kɛntɔ́ sín xúhlɔ́n to mǐ jí. Override. To e jí, to to mǐtɔn jí. Put aside. Lɛ̌ bǐ dó vɔ̌ mɛ, Otɔ́. From the whole world. Mǐ lɛ́ɛ ná to kúnnu towe ɖe, bó ná to gigo kpa ná we. To Jezu, hwlɛngantɔ́ mǐtɔn sín nyǐkɔ mɛ. In Jesus Christ's name, our Savior. Aleluya. Shout hallelujah. Aleluya, aleluya. Hallelujah. Mi kpa gigo ná Jezu Klísu. Glory be to the Lord in the highest.